Gaeltachta agus rugéad Féilire Dobhair Gaeltachta. Aine Ni Churrain a bhalabanis go dtín fáinne chlog. Hi, is mis Aine Ni Churrain agus díomsa ag siúil an seo ar an cré an gcuidóir a han mena le agus caimar ruircan na Gaeltachta tíimpuin seo cúra tá Trofála, Port Arthur, an seo part an Hinnan an an Isméinin seo tá Gaoth ruircan na Eilíne an balla ar fád. An seo aniu am leogam tá Féilire. Féilire bhí píos a hín. Féilire an bhfuil ruircan na Eilíne fásta a tá ghlachaí ag éimeann caid a spídóir ó ruthas agus tá an Féilire seo go speisialta do chumann ní Vincent de Paul agus braba a bhí a dhéanamh rathaí an targad ag cumann ní Vincent de Paul. Dis is fiú go mór an Féilire seo a cheanart agus bhíte an na bronta scáilanta málaigh agus an Féilire héin tríomhán na Gaeilge agus álas chun na féidtí ar fádan. An Féilire seo na bhfuil in sa siopaí ar fád a dhear huisgurt agus ar another on fásta agus tín cóhar teas le éimeann tá job éontá déanta aige maithú éimeann agus is cinse madúrfa bhfuil an braba ar fád an éilear seo an gáth an tarbh na chumann ní Vincent de Paul.